Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Пичи Пурга ёросысь школа лыдӟиськонниос матысь дыре ини дунтэк выль удмурт книгаос басьтозы. Соосты Пичи Пурга ёросысь библиотекаысь ваёзы. Кемалась ик ӧвӧл отчы 700 пала выль книгаос вуизы. Юрттӥз но коньдон висъяз Финляндиысь Кастрен нимо огазеяськон. Книгаосын тодматскиз Надежда Николаева. Куинетӥ классын дышетскись Женя Азиатцев яратэ лыдӟиськыны, тужгес удмурт книгаосты. Но та дырозь черкогурт лыдӟиськонниын выль удмурт бичетъёс туж ӧжыт вал. Мон яратӥсько лыдӟиськыны. Выль удмурт книгаосты мон интернетысь лыдӟи. Туж шумпотӥсько, библиотекае удмурт книгаос вуизы шуыса. Милям библиотекаямы вуизы туж уно книгаос удмурт сямен: кылбуръёс, выжыкылъёс. И та книгаосын мынам тӥледыз туннэ тодматэме потэ. 700 пала выль книгаос Пичи Пурга ёрос библиотекае Кастрен нимо огазеяськонлэн юрттэмезъя вуизы. Туннэ соосын тужгес покчи лыдӟисьёсты тодмато. Котькуд нунал школаын дышетскисьёс татчы лыдӟиськыны вуыло. Табере книгаос трос: Александр Леонтьевлэн кылбуръёсыз, Кузебай Гердлэн пичиослы гожъямъёсыз, дунне кылдэм сярысь веранъёс, пӧртэм чыжы-выжы калыкъёсмылэн выжыкылъёссы. Ми туж тыршиськом пиналъёс пӧлы вӧлмытыны удмурт книгаез и удмурт сямъёсты. Ми ужаськомы тани та выль книгаосын. Пиналъёс шумпотыса лыдӟо, вань пиналъёс али дышето удмурт кылэз школаын, и соин ик тани та книгаос соослы туж ярамон, соос асьсэос басьто, асьсэос лыдӟо тани та книгаосыз. Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонниысь тросэз книгаос ёрос школаосысь библиотекаосы кошкозы. Озьыен, мукет гуртъёсысь но пиналъёс матысь дыре ини выль удмурт бичетъёсын тодматскыны быгатозы. Туннэ нуналлы издательство «Удмуртия» туж чебересь книгаос поттыны кутскизы. Прямо сюлме пырмон содержанизы но, кызьы соос чеберматэмын но. Малпаськом, лыдӟисьёсмы шумпотозы шуыса. Книгаосмы, нылпи книгаос бере, соос библиотекаын, конечно, ӵаляк быро, ӵаляк вужмо. Гуртын со одӥг адями сое лыдӟе, а милям ведь соос кошко одӥгез кутэ, кыкетӥез, куинетӥез, и соос вужмо, соин ик милемлы сое весь но весь вошъяны кулэ. Нылпи книгаосты сяна, лыдӟиськонниын ужасьёс Пичи Пурга ёросысь гожъяськисьёслэсь но егит авторъёслэсь бичетъёссэс басьтыны малпало. Оско, матысь дыре ини библиотеказы выль книгаосын узырмоз. Но таяз радэ ёрос коньдэтысь уксёен. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тыр вытъёсты дырыз дыръя, вазисько элькунысь выт убичанъя управлениын ужасьёс. Кӧня ке нунал кылиз вытъёсты тырон вакыт йылпумъяськытозь. 1-тӥ шуркынмон толэзёзь кутӥсько на квартира, сад-бакча, гараж но музъем понна налогъёс, нош 5-тӥ шуркынмонозь — транспорт понна. Дырыз дыръя тырымтэ вытлы котькуд нуналлы пени мынэ. 10 нунал ортчыса налогъя куронъёс кылдытӥсько, нош собере уж борды басьтӥсько ини суд приставъёс. Выт тырон сярысь дорады нокыӵе кагазъёс ӧз вуэ ке, вазиськоно налоговикъёс доры яке ведомстволэн сайтысьтыз тодыны луоно. Удмуртиын азьланьтӥське пуэдлэсь прививка пуктон кампания. Сюрсъёсын вакцинаос поликлиникаосы вуттэмын. Эмбригадаос прививка пуктылыса ёросъёсты котыръяло. 210 сюрс мӧйы калыклы но 190 сюрс нылпиослы вакцина лэзьыны чакламын. Кинлы ке дунтэк, нош кин ке уксё тыроно луоз. Дунтэк прививкаос пенсионеръёслы, эмчиослы, дышетӥсьёслы, воспитательёслы но пассажир транспортын ужасьёслы чакламын. Соослэн черланы бадӟым кышкытлыксы. Мукетъёсызлы вакцина 200 манет сылэ, кунгож сьӧрысез — 300. Туэ вакцина куинь вирусъёслэсь, кудъёсыз берло аръёсы кузёяськизы. Чакламлэсь ӝыныезлы нылпиослы пуэдлэсь прививкаос пуктылэмын ини. Туннэысен мӧйыослы вакцинация лэсьтыны кутскизы. Эпидемилэсь вуэмзэ эмчиос толсур толэзьлэн шораз возьмало. Но оско, со туж кышкыт уз луы шуыса. Вакцинацилэн пайдаез шӧдӥськыны кулэ. Поликлиникаосысь эмбригадаос пӧртэм предприятиосы вуыло, отысь ужасьёслы прививкаос пуктыло. Ижкарысь зоопаркын выль улӥсьёс. Туэ татын ньыль маймылъёс вордӥськизы. Али соос ӧжытак будэмын ини, озьы ке но анайзы вылын ветлыны ярато. Пичи маймылъёслы кык арня тырмиз ини. Зоопаркын ужасьёслэн верамзыя, соос йӧл юыны но изьыны ярато. Маймылъёс вольертӥ уг ветло на, куинь-ньыль толэзь ӵоже соос анайзылэн тыбыр вылазы ортчытозы. Со сяна, зоопарке Антон нимо шимпанзе вуиз. Со Джессика нимо маймылэн тодматскыны вуттӥз ини. Зоопаркын ужасьёс серекъяса верало: Антон нырысьсэ адӟыса ик Джессикалы синмаськиз. Та толэзе Ижкарысь одӥгаз семьяын 15-тӥез нылпи вордӥськиз. Ваньзы ик соос одӥг анайлэн. Вераны кулэ, Россиын нылпи ваён рекорд пуктэмын вал Воронеж улос вылын. Отысь Шишкинъёслэн семьязы 20 нылпи будэтӥз. Дуннелэн рекордэз 69 нылпи пусъемын 200 ар талэсь азьвыл, озьы ик Россиын. Нош атайёс сярысь ке, 1755-тӥ арын 57 пинал вордӥсь атай пусъемын. Инвожо сяськаяське Грах ёросын. Лолошур-Возжи школаын дышетскись нылъёслэн ансамбльзы вить арзэ пусйиз. Коллективлэн арлыдыз бадӟым ӧвӧл ке но, со сярысь умой тодо ни бускель ёросъёсын но. Инвожоосын матысьгес тодматскиз Юргис Алексеев. Лолошур-Возжи школаысь нылъёслэн ансамбльзы кылдӥз кырӟанъя улосвыл конкурслы дасяськон улсын. Со дырысен ог-огзылэсь адӟем карыса, трос нылъёс ветлыны кутскизы, ансамбль ӝужаз. Али пӧлазы пӧртэм калык выжыысь нылъёс кырӟало, экто. Соос валало кылэз, верасько, ярато но, эктонъёс, кырӟанъёс удмурт соослы туж кельшо. «Инвожо» ансамбль Грах ёросын ортчылӥсь котькуд ас сямен ужрадэ пыриське. Соин ик коллектив сярысь тодо, нылъёсты тодмало. Соин валче артистъёслэн мылкыдзы эшшо но ӝутске. Туж милям нылъёсмы чебересь, устоесь, ваньзы кырӟало, экто, ну, милям хореографмы Зинаида Геннадьевна, со туж умой, милемлы, туж бадӟым тау солы. Вот, туж бадӟым тау, милемыз вань, ну, ваньмылы дышетэ. Оло кытчы но, ваньзэ валэктэ. Оло кытчы но ми соин ветлӥськом, нуллэ со милемыз. Коллектив ялан выльдӥське, школаез йылпумъямъёс интые мукетъёсыз лыкто. Кин культура удысын соос ужало ни, кудъёсыз кошкылӥзы татын, кин кытчы мынӥзы, кин али институтъёсын дышетско. Кивалтӥсьсы кырӟасьёслы уг ёрмы, ӵемысь нылъёс асьсэос валто, репетициосы курисько. Мон шумпотӥсько. Мыным, клубын ужасьлы мар ещё кулэ на, что лыкто шуыса. Пиналъёс, кырӟамзы потэ, эктэмзы потэ. Вить ар крезьгуро коллектив понна бадӟым юбилей ӧвӧл, но «Инвожо» та дыр куспын синмаськымон пӧрмиз. Сяськалэсь нимзэ нуллӥсь ансамбль озьыен кема аръёс ӵоже калыкез шумпоттоз на. Юргис Алексеев, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, маин тунсыко луоз туннэ нунал, тодомы милям ӝыт адӟытонысьтымы. Пумиськытозь.